Иҟоуп ган рацәала аҟазара злоу ауаа. Убас, зҟыбаҩ ахырхарҭақәа рацәаны иамоу дреиуоуп фышықәса раԥхьа Ҭырқәтәылантәи нхара арахь иааз Ҳандан Папаԥҳа. Лара лнапы ахьаԥссоит ҳәа ззуҳәо рахь даҵанакуеит. Анапҟазара хкқәа лнапы злаку рацәоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳарак дызҿу ақәҵароуп. Аҩны аусқәа санрылгалак ашьҭахь исымоу аамҭа абарҭ рыла исхызгоит. Арҭ рзыҳәаны аамҭа хысхыргьы ауеит. Ибзиа избоит азыҳәаны. Ари сызҿу, ани астол қәыршқәа иреиԥшуп, иахьатәи имодоуп ҳәа салагеит. Адизаинқәа сара схала иҟасҵоит, излаҟасҵо атехникқәа вид исҵақәаз роуп. Ԥшьшьала арҭ сырҿуп, ари саҟәыҵыр, аԥара салагоит, уи саҟәыҵыр сӡахуеит. Саамҭа арҭ рыла ихсхызгоит. Адизаин сара схала иҟасҵоит шәҳәеит. Уажәы абри иану, убри ишԥаҟашәҵеи? Иҭышәхуама раԥхьа, мамзаргьы ус мацара иҭымхӡакәа шәхала иҭыҵны иаашәҵои? Сара схала иҭызгоит ари. Ас исгәаԥхан, ари аформа аҭаны, ари иахьықәысҵо, ауадаҿы иқәу астол хәыҷқәа, Амаҭәахәқәа, амаҭәарқәа иҟоу зегьы? Маҭәарқәа иаауа зегьы ирнало, са схәыцны ус иҭызгоит. Аха ари иҭымхыкәа нас еиқәыршәаны ишԥаҟашәҵо, ишәыԥхьаӡома, мамзар? Исыԥхьаӡоит, исыԥхьаӡоит, какакы иԥхьаӡаны усоуп ишықәсҵо. Аԥшьфагагьы ас. Ари уажәы иҭышәхыз, иқәшәыршәыз азыҳәан иҟашәҵоз, џьара иануп, џьара иныжьуп, џьара иануп, џьара иныжьуп, ус аума ишаашәҵаз ари? Ас исгәаԥхеит, ас иҟасҵеит. Изегьы ҟасҵар ирацәахоит, усҟан ула иараԥсоит ҳәа сазхәыцын, ас иҟасҵеит. Иԥшӡахеит уи сара нас. Ари хазуп, арахь иҟоу даҽа формак амоуп. Ас иауны азнак амоуп. Аи. Ас ишысгәаԥхо, ара агәҭа уазак иқәургыларгьы ҟалоит азыҳәан. Ари уажәы иалганы иҟоуп, шәалгахьеит, абри хианы ихиоуп уажәы. Салгеит, арҭ арахәыцқәа амхны ачыхәа асҭоит. Арахь ачыхәа ашәҭоит. Егьыс иҟаҵаны шәалгахьеит ари. Ҳандан абла, абри уажәы заҟа аамҭа шәадхалеи, акыраамҭа шәагома абри ас еиԥш иҟоу ақәҵара? Ас иаҟоу ҩба-хԥа црак ацуп. Ҩымз-хымз сагоуп. Аҳәсақәа напыла иҟарҵо аусхкқәа, аԥара, ақәҵара, аӡахра уҳәа, анаплых иазҟазам ауаҩы изыҟаҵаӡом, аҟыбаҩ бзиа иламзар. Ҳандан Папаԥҳа лҿы уи аҟазара хкы иара ахала ахы цәырнагеит. Анапҟазара иуҵоу акгьы акәым, уанхәыҷу, хәыҷык уцәа иалазар, иара ахала иаанарԥшуеит азыҳәан. Сара санхәыҷыз асахьаҭыхра бзиа избон, аԥшшәқәа срылахәмар бзиа избон азыҳәан. Ус ԥшьшьала салагеит, аҵара санҭаз, асахьаҭыхҩы сырҵаҩы даара дсықәгәыӷуан. Уи ислырҵаз ала салагеит сҳәар иашоуп. Аҵара иарбану шәызҿу шәара, санҭаз ҳәа? Иарбан ҵароу? Институт аҿы. Институт иарбаныз, шәзанааҭ иарбану, иаҳзеиҭашәҳәа, иарбан институт? Анапусқәа ирызкны иаҟоуп Ҭырқәтәыла. Анапызанааҭқәа ахьӡуп. Убри салгеит ԥшьышықәса рыла. Уа изегьы иаҳҵон какакла ақәҵарагьы, аӡахрагьы, агьи асахьаҭыхрагьы, асерамикагьы, зегьы уа иаҳҵеит. Анаплых усқәа Ҳандан лнапы рылакужьҭеи акыр ҵуеит. Лнапы ҭацәны дтәаӡом, еснагь акы даҿуп. Аха уи аус лара ихадароу хныҟәгагас илымаӡам, бзиа илбо усны ауп ишыҟоу. Уажәраанӡа акы иаасҭаз еиҳарак ҳамҭас исшеит. Аҩны иныҟәызгогьы сара снапала иаасҭақәаз роуп еиҳарак. Усоума? Ҳандан абла, абас анаплакы шәахьаҿу аҿы шәара раԥхьаҟа хықәкы шәымоума, хықәкы иашәҵарц ишәҭаху, хықәкыс ишәымоу? Сара гәыхьны исымоу, ушьҭа сықәра цоит, издыруа абри схы иҭоу адыррақәа зегьы аҿар идсырҵар сҭахуп. Избан акәзар, ауаҩы ихшыҩ аҵлак еиԥшуп. Ус баша иаанужьыр, иҩаны ицоит. Ииасны ицоит. Мамзар хәыҷқәа идҳарҵар, дара рзыҳәан ибзиахоит ҳәа сазхәыцуеит. Ара Аԥсны ишәырҵар шәҭахуп, аха уи еиҿкаашьа зыҟамлаӡеи, аӡәыр шәидҵалахьоума, мамзаргьы? Нас, ҳәарыла, изегьы ибзиахоит, аха уи еиҿкаарагьы мариаӡам. Уи сара сымацара исылшо акгьы акәым, ашколқәа рахь акәзар, аҳәынҭқарра иганахьала акәзар, ацхыраара аҭахуп. Ари аус мацара иҟасҵар сныҟәнагоуп. Уажәраанӡагьы маҷым исырҳаз, даараӡа ибзиоуп. Ибзиоуп. Ана ус ианакәзаалак, иахьабазаалак, дына пату ақәуп азыҳәаны. Нас ара Аԥсны уи ала шәхы ныҟәыжәгартә еиԥш акгьы шәзеиҿымкааӡеи, мамзаргьы аԥхьаҟа хықәкны ишәымоума? Ҳаԥхьа иаҳнарбо ҳаздырам, ари ачымазара изегьы еиқәыбган иҟоуп, нас, ҳазегьы ҳзыҳәаны. Уажәраанӡа дәқьанк сыман, аха уажәы азыҳәаны иаасоу сыздырам, хәыҷык аамҭа иоушьҭны сыҟоуп. Аха усгьы ус шәымуеи, ус шәаҿыми? Ааи, хымԥада. Аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳарак ақәҵара даҿызаргьы, Ҳандан лнаплыхқәа рацәоуп. Лара бзиа илбоит араӡны рахәыц ала аусура. Уи ала илԥоит ахәдахаҵақәа, аххьақәа, аиларшәқәа уҳәа. Аҭыԥҳацәа рзы иҟалҵоит алымҳарҩықәа, амацәазқәа, анапхаҵақәа. Ари сара зегь реиҵкьыс бзиа избо сусоуп. Араӡны. Араӡны аԥсуаа рзанааҭуп. Ари аҵашьагьы ишәсырбар ҟалоит, аха ажәытәӡаны аԥсуаа ирымоу занааҭуп азыҳәаны, са сзыҳәаны даараӡа пату ақәуп. Нас хәыҷы-хәыҷла иԥаны, нас ишаҳҭаху дизайн аҭаны, иахьатәи аамҭазы ҳахы иаҳрыхоит, иахьабалак. Уажәы ишԥашәԥо, уажәы абри аҵәы, агәыр избоит араҟа. Аиеи. Нас, аиеи. Араӡны рахәыцла. Араӡны рахәыц аӡдоуп агәыр аҿы. Ари аԥсуаа, Ҭырқәтәыла ҳандуцәа ари еиларшә ҳәа иашьҭоуп. Ари ижәбома? Ас хәыҷы ианӡараӡак абас иҟарҵалон. Аиеи. Ари еиԥшым, еиларшә ҳәа иашьҭан. Ҳандуцәа ирҳәоны исаҳәхьеит. Нас иабаргоз ари еиԥш аиларшә анаҟарҵалак? Еиларшә иаҟарҵаз ахҭарԥақәа ирыԥшӡоит ари. Нас иркуа, нас иалысдырааит, ахҭарԥада. Иршәырҵо џьара. Адына ҭесԥиҳә ачыхә ҟарҵон ари ала еиҳарак. Нас аҟамчқәа рышьхәақәа рҿы иныҟәыргон. Са ишыздыруала. Араӡны иалхны. Ахьы иалхны иҟарҵозу, Ҳандан абла? Уигьы изылшо иааиҵароуми, иааиҵоит нас. Уигьы ҟарҵон. Ари шԥашәҵо, даба, хәыҷӡак иаҳшәырбеи ҳаргьы? Ари са сзыҳәаны мариоуп. Ари аҵәы иадҳәаланы иаауп. Иргьежьны, какакла иуԥоит. Аи, абри аҵәы иадҳәалазароуп, ус ҽакала иузааӡаӡом, усоума? Нас уаналгалак, ари иҭыганы, ас уаахар. Аҵәы анҭугалак, абри шыҟоу еиԥш абас иҟалоит. Нас иуҭаху алухыр ауеит, џьара ихәхәаӡа абас инужьыр ауеит, усоума? Нас ахәдахаҵа алухыр ауеит, акы ахьнырҳалан ҽакы. Урҭгьы арахь иҟаҵаны иқәсҵахьеит. Урҭгьы ас ишыжәбо. Уажәы абра акы збеит, Ҳандан абла, ацәа шәызҭоуп абра. Абри ацәа иалаҟашәҵои? Ари иахьысшьуеит, ас имарианы аус аурц. Ҳандан лнапҟазараҿы аԥсуа цәаҩа зехьынџьара иаҵоуп. Уи амырӡра ауп дзышьҭоу. Илӡахоит ахҭарԥақәа, аххьақәеи ачыхәқәа рылагьы илҩычоит. Лнапала илӡахыз, икәылҵаз ахҭарԥа ҵәахуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы. Уи ахҭарԥа лара лҿы иаҿазҵаз аетнолог Инга Шамԥҳа лоуп. Ахҭарԥа зынӡа са иҟасҵеит, изегьы иамоу аразнықәагьы, ақәҵарагьы, излыхәо аматериалгьы Ҭырқәтәыла санца иаасхәаны иаазгеит. Абас фотограф хәыҷык исзаалгеит Инга. Уи аантәи ксероксала иаҳардуун. Нас сытәан сара, ақьаад ақәҵаны, сара схала иҭызгеит. Иеиԥшхарцгьы, нас хәыҷык аџьабаа ду убалоит. Аҟазара техникгьы мариоуп, аха уи ианаало атехник иԥшааны, насгьы иара ахаҭа зынӡа иеиԥшызар акәын. Нас иеиԥшымкәа акы ықәысҵар, ииашамкәа иҟалоит ҳәа, уи акәын сзыцәшәоз. Мамзар сзыцәшәо акгьы ааӡамызт. Уаҟа иаҳарак ишәзымариамхаз асахьақәа иану, аҩырақәа иану рҟынтәи акыр ҟалама, мамзаргьы? Аиеи, урҭ, нас анбан ақәҵара хәыҷык иуадаҩуп, иара ахаҭа анбангьы иаҳзымдыруа бызшәак акәын, иаасҵо исқьаны исзыбома, афото хәыҷӡак ихәыҷын, нас уи иеиԥшымзар ҳәа сшәон, аха иаалеит. Ахҭарԥа Ҳандан илӡахыз ҭоурыхтә хҭарԥоуп. Убри аҟынтә иаҳҭаххеит маҷк ҳзааҭгыларц. Иара ахаҭа ҵәахуп Қарҭ Џьанашьа ихьӡ зху амузеи аҿы. Аха шықәсқәак раԥхьа иақәҭәахо асахьа роуит Аԥсуа музеи аусзуҩцәа. Иара ахаҭала, иара ахҭарԥа Аԥснынтә иргаз ыҟоуп абақәа ахьыҟоу, аматериалқәа, нас иаҳәозар, убара ихыҟоу ганк аҿы иара, нас, иҵәахны иҟоуп. Амузеи аҿы иргаз адагьы, ижәдыруеит, Пицундатәи амозаика, ҳара ҳтәы ахьтәы, абра амузеи аҿы иҳамақәаз аматериалқәа рацәаны иҟоуп Қарҭ амузеи аҿы, аха ари иҟан убас даҽа ҭагылазаашьак, абас ауаа ирылаланы инархәозгьы. Ижәдыруеит, Маршьанаа рыҩны иахьа етнографиатә иаарту амузеи аҿы, нас, игылоуп убрагьы, усҟантәи иахәон, усоуп ишыздыруа, иахәон иргеит убри аҩнгьы, иҵегьы аматериалқәа иахәон иргақәаз ыҟоуп. Убарҭ иреиуоуп абри ахҭарԥагьы убасҟан иахәон, аха иара аҭоурых иаҳа иҭбаазар сҭахын, аха Аԥснынтәи ҳауп ишыҟоу, араион иара изтәыз ихынтәааго убри ианӡам иара, нас, ашәҟәаҿы. Аха иара аномер аанханы егьины иҟам. Инга Шамԥҳа ари ажәытә хҭарԥа ахҩыла анлоу илыӡбеит ахаҭа еиԥшны аиҭашьақәыргылара, аҭҵаарагьы далагеит. Раԥхьаӡа салагеит, нас иара асахьа акәым аԥхьа исоуз, асахьоуп. Асахьала акомпиутер уажәшьҭа анцәа ичхаратәы иҵегьы еиҵыхны иҟауҵар ҟалоит, еиҵыхны, еиҵыхны анбанқәа алхны иаасҵеит. Аҩыра ыҟоуп ҳәа амал лҿы ианымзи, нас Сергеи Габниа ишәҟәаҿгьы убрагьы иааирԥшуеит, убрагьы анбанқәа, нас, адымыӷақәа реиԥш ҳәа ус иҳәоит, аха ари иҭыганы ианаасҵа, уа ианын араб бызшәала ҳәа. Ара сасыс даҳҭан Москватәи, иара дарабуп, нас идыруеит абри ажәытә аперсцәа рҩымҭагьы. Убри сизҵааит, абра ҩырак усырбоит, узаԥхьома ҳәа. Акомпиутер аҿы дназган, ари араб бызшәа итәӡам, иҳәеит. Ашьҭахьы Ҭырқәтәылантәи ахәаџьацәагьы нас аҩырақәа рдыруеит азыҳәан, убарҭгьы ҩыџьа-хҩык срыԥхьеит амузеи аҿы, аҩырақәа дсырбеит, рызегьы мап ацәыркит. Нас аинтерес соуит абри, нас, закәытә ҩыреи, ишԥаҟалеи ҳәа, аха, нас, уи абызшәа ҭызҵаауа, аҩырақәа ҭызҵаауа дара русуп. Ара ацәыргақәҵа дуны иҟаҳҵеит, ибгәалашәоит ҳәа ауп ишыздыруа, Нона, акәылӡы ԥара ҳәа убри ирԥоз, абри акәылӡы ԥара захьӡу еиҳараӡакгьы аиувелир, аԥсуаа аӡӷабцәа аиувелир ҳасабла рнапыла иҟарҵоз аҩычарақәа. Убри иазкын, убри аҟнынтә убра ианызба, иара асахьақәа, нас, ара афотосахьала иаразнакала аҩыра ҟасҵеит, иара сахцәажәеит, иаҳҳәап, иара зеиԥшроу ахҭарԥа, излыхәо, заа сантиметр иҟоу, иара аразмерқәа, нас иара анбанқәа ицоз, заҟа жәала иҟоу акны иаауп, иаша уҳәозар, иаразнакала иубарҭахеит, ааи, иубарҭахеит, нас иалхны иара орнамент аҳасаблагьы иалухыргьы, унахәаԥшуа интерес уоуеит. Раԥхьаӡа, нас абри аҩырақәа ирызкны Манана Кәыкәсқьер ааҵара даналага, уаагьы абри аҩыра лгеит лара ахҭарԥа. Убрантә ицеит, аиаша азыҳәан, абри ахҭарԥа аҩыра шамаз аинтерес даараӡа иаркит. Инга ахҭарԥа аиҭашьақәыргылара даналага аамҭазы, лара илбеит Ҳандан лнапҟазаратә усумҭақәа, иагьылгәаԥхеит. Ус ала ауп Ҳандан уи ахҭарԥа аӡахра дшалагаз. Ари убас иҟалеит аҭагылазаашьа, изысҳәаз еиԥш, 2015 шықәса рзыҳәан абра ацәыргақәҵа иааҳҵаз, Ҳандан са сҿы дааин ус лҳәеит, саргьы абарҭ рыуа аҟаҵашьа здыруеит, ибзианы снапы алакуп ҳәа ус лҳәеит. Хәыҷык аамҭа цеит, егьит, нас асмета ҟаҵаны, ушьҭа аусура ҳалагаратәы азин анҳау, убасҟан ҳлыԥхьеит Аркади Ивановичи сареи, еиқәҵаны, нас иҳадҳкылеит, ибзыҟаҵома, аамҭа ишԥаҟабҵо, убри зегьы рыла, нас убас ҳаицәажәаны иҟаҳҵеит. Арахәыцқәагьы зегьы лоуп, нас ахә ҳашәеит, амузеи ахә ишәеит, лара аусура лаҳаркит убас. Лара илԥшааит, илԥшааит, аиеи. Аха иҳалырбақәаз ала соуп, нас абри ианалоит, ари ианалаӡом ҳәа ус ҳаицәажәаны убас иҟаҳҵеит. Ахҭарԥақәа зегьы злареиԥшым ҷыдарас ари ахҭарԥа иамоу ахы инаркны аҵыхәанӡа иқәҵоуп. Уи иану асахьақәеи асимволқәеи реилкаара зҭаххаз рацәаҩхеит, аха имариамызт. Аинтерес замаз иара абри Малиа лышәҟәаҿы ианызба, аиаша азыҳәан, абри ара ижәбоит ашәҭқәа шыҟоу, орнаментқәа рацәаны, орнамент рацәаны иҟоуп. Убри азыҳәан абри аҳәсақәа ирхарҵома ҳәа ауп сара сгәы исаанагаз аԥхьаӡа, избанзар ас ирԥшӡаны, иҩычаны иҟоу ахацәа, ҳа ҳҿы ижәдыруеит усҟак ишырхарымҵо еиҳараӡакгьы. Убри аҟнытә, ари ижәбоит, ашәҭқәа амоуп, егьи, нас орнамент зцо аҩычарақәа рацәаӡаны, нас арыстәа ганлагьы, арыстәа рҩбатә ганқәа рыла еиԥшны иҟоуп, еиԥшны иаауп. Убри аҟнытә, раԥхьаӡа унахәаԥшуа, нас ашәҭ ихаҵаны ахаҵа, ус ҳа ҳҿы аԥсуа хаҵа ихаиҵаӡом азыҳәан, ус абри аҳәсақәа рышҟа иизгеит аԥхьа. Избанзар, усҟан изӡахон амазанка аԥҳәыс аҽы лақәтәара азыҳәан лымаҭәақәа, убри лзыҳәан аԥхьа илзыскит. Аха нас Мхонџьаа Регина днагыла, игәарҭогьы аҩырақәагьы зегьы убри аналага ус сацәхьаҵит уи, избанзар ари изызкыз аӡәы аныҳәара змаз, ус уи иҿы ҳаанагеит еиҳараӡакгьы, аныхаԥаҩцәа роума, ма аныҳәаҩ иоума, убарҭ еиҳа рышҟа иҳархеит. Хаҭала абри ианаҳҵоз, иара аразмерқәа рызегь рыла еиқәшәоит ара. Рызегь рыла. Аразмерқәас иамаз? Ара, сара исымоуп иара ахаҭа абри асахьа, ара ижәбоит, абри иара асахьаҵәҟьоуп ари. Абри иара асахьаҵәҟьоуп. Иара асахьаҵәҟьоуп абри, нас ара ижәбоит, нас апол аҿы ишьҭаҵаны иубаратәы ишааз. Иара еиқәаҵәоуп, асахьақәа зегьы ибзианы иаарԥшуп. Нас ара иацҳәо иубоит, нас ацҟьа шамоу. Рызегьы ари асыга асырҭаҿоуп иахьыҟаҵоу. Асырҭаҿоуп иахьыҟаҵоу. Аԥсуаа усҟан зегьы иҟарҵоз зегьы асырҭаҿы акәын абақәа ахарҵоз. Убри иалԥшаан иубоит, рызегьы нас асахьақәа рыла иааганы иаауп. Ара ҳахәаԥшуазар, аура метраки 50 сантиметр ыҟоуп. Арахь аҭбаара иара ахҭарԥаҵәҟьа 43 сантиметр ыҟоуп. Абри инаркны. Иара нас иҳамақәазгьы ахҭарԥақәа иҿырԥшны иақәҵангьы ҟасҵеит. Еиҳараӡакгьы иҳамоу ахҭарԥақәа аԥсуаа рҿы абарҭ абри размерлоуп ишаау, ирҭбааны. Абри уажәы ус ҳҳәоит, ахәыҷқәа рзыҳәангьы ихәыҷны ирӡахоит, егьиуҭ ҳәа иашаӡам. Размер хәыҷык 30 сантиметра абри ахҭарԥа аҭбаара ҟарҵозаргьы, дара, нас ижәдыруеит, ус абақәа иаразнакала унадгылан иузааӡаӡом, ахҭарԥа инаӡаны дара ирхарҵаратәы ахәыҷқәа инызҳаугьы ирхарҵаратәы иҟарҵон. Ас еиԥш иҩычаз ахҭарԥа есымша ауаҩы ихаиҵоз акы акәмызт, уи ҷыдала иӡахыз хҭарԥан. Аныхабааҩ хҭарԥоуп. Насгьы иара иснарбаз, ари қьырсиан ныхаԥааҩуп, аԥаила игылоу иоуп изхо, мҩашьарада, избан акәзар, ара ари, нас, аурыс итәала уҳәозар, чаша Господня. Ара ашьа, Анцәа ишьа. Ари ашәҭ иахылҵыз, ашәҭ захьӡу, нас уажәы ишԥашәзеисысҳәара, ашә. Ҽа дунеик ахь ашәык аанартәоит. Ахҭарԥа иқәҵаны иану асахьақәа, асимволқәа, аҩырақәа рҵакы аилкаара Инга Шамԥҳа акыр лҽазылшәазаргьы, аҵыхәтәаны уи иану аҩыра аԥхьара зылшаз Уасил Мхонџьиа иоуп. Ара иану ҳахәаԥшуазар, уи дара-дарала нас ашифровка шаарҵо сыздырӡом, ара ҳара уажәы унахәаԥшҵәҟьо, нас аетнологиа иазку, нас абри аматериал анудукыло, иара ахсаала унахәаԥшуа. Раԥхьа инаргылан иубоит ашәҭқәа, нас акы иҭаргылан иаҳҳәап, ваза сҳәар алшома, нас иԥшӡо иҭаргыланы ацентр аҿы ишаарԥшу. Аха арахь бахәаԥшуазар, ашәҭқәа ишәҭо, ишәҭны иаауп, ижәбома? Нас ара иҟоуп амра, амра ианакәызаалак солиарный знак ҳҳәоит, нас уи еиԥшым азнакқәа ара ҳарҭ, абриуа адыргақәа амҿаҿгьы ҳамоуп, ижәдыруеит, аҩнқәа рҿгьы икыдырҵон. Нас амза, иҭәым амза, иҭәым амза, убриугьы асахьа ҳахәаԥшыр ҟалоит, абри ахсаалақәа нас амҿаҿы иҭырҷҷаны иҟақәоу, убарҭгьы аџьоуҳарқәа рҿы исҳәар алшоит убас. Убарҭ рыла, абарҭ аҩырақәа рыда, абри еиҳараӡакгьы аинтерес заҵазуа изоуп, ари уԥылоит, иубарҭоуп, абарҭ уԥылоит. Орнаментқәа ҳамоуп, Мхонџьиа убригьы аинтерес иман, уигьы дааины игәеиҭеит, ирацәаны иаднакылеит, абас сҳәар алшоит. Абри аамҭала игәынкыланы исыман ажәабжьк саҳахьан. Аԥсуа аҳәынҭқарра рымамзи идуӡӡаз, Аԥсҳа аҳәынҭқарра аамҭала. Убысҟантәи аҩыра абра ани игәынкыланы исымаз ашьҭыбжь. Абри ауп иаазыртны абри аҩыра зегьы, абри ацәы. Уи ашьҭыбжь гәынкылан иабантәи ишәымаз, иара иабашәаҳахьаз, иабажәбахьаз? Ари изыҟалаз ус ауп, сара ашьҭрала саҷандаратәуп. Ҷандареи аацы еидуп, аӡы ааԥсы рыбжьысуан. Убра дыҟан даара уаҩ дуӡӡак, са схаан уи иӡбахә дуӡӡан ирҳәон, уаҩ нагак, унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз, Аҩӡы Луман, Аҩӡы Гәыма инхоит, Ҟәланырхәа инхоит, егьиуеит, жәла дууп, аха иара Аацытәи. Джыҩ ҟазан иара. Дахьжьиуаз, нас, ауаа мнеиуази, амаруга рҭахын, аӡәы ани иҭахуп, аӡәы ари иҭахуп. Инеиз аӡәы ак ҿеиҵан, иабак маҭәахәқәак ҿеиҵан, маругақәак. Иҷкәын днаишьҭит, абарҭ уажәшьҭа имазеизар иаага ҳәа дахьнеиз. Луман, нас, аҷкәын инеиз ихаҵгылт, егьит, уара, усҟан иԥхашьуан, узҷкәында, иҳәан. Абри сҳагсит, сиҷкәыноуп, иҳәеит. Аа, иҳәеит, аб иҿеиҵаз ҟаҵоуп, егьиуп, иҳәан, уара аҵара уҭоума ҳәа диазҵааит. Аҵара сҵоит, ааи, иҳәеит. Ишәдырҵуеи, уара, убра аҵара, иҳәан. Нас аԥхьара ҳдырҵуеит, аҩрагьы, иҳәан, нас изхысқәоз егьиуаз убас. Ари Луман убра цәыцәк аԥсан, ацәыцә. Цәыцәк аашьҭихын. Уара, абри анбан шәдырҵома, абри удыруама, иҳәан. Мамоу, ари анбан ҳара иаҳҵаӡом, иҳәеит. Иухоумыршҭын, дад, абри ажәытә аԥсуа нбан цәоуп, иҳәеит. Нас ари ацәыцә иара ианакәзаалак абас уаныҟәыцәуа, абас аҽеикәанарҳәуеит. Абра изану еиԥш. Сара уи изиҳәазгьы сихаануп, аха уи иҿы алакәӡам изсаҳа, иара ишьапы иҿала исаҳаит ари. Ари аҟыԥҳәа избеит ара цәы закәыз. Цәы анакәха ари, арахь сыԥшын, ара н збоит, аха ари уажәшьҭа иаԥсуа графемаӡам ара. Кириллицала ицоит ара. Ари аагьы, нгьы. Аха уи сара сеиҵанамырхаӡеит. Арҭ рҽеиԥыршьт дара ари цәы анысзааты. Анцәа ҳәа иаанагеит ара. Анцәа. Арахь аҵыхәтәара амаӡамкәа ихагьежьны аԥхьа ицоит ашьҭахь. Анцәа, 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 анцәа ҳәа. Абри зегьы ашьҭахь аԥхьа ари бо иаҿыкәыршоуп. Нас иҩашьозма ари аныхаԥааҩ ихҭырԥа? Бара бгәаанагарала абри ахҭырԥа иарбан шәышықәсоу изҵанакуа? 19 шәышықәса. Уи изҳәо ала, 250 шықәса хыҵуеит рҳәеит. Нас 1900 шықәса азыҳәан ҳара арҭ анбанқәа иҳамазма ҳара? Анбанқәа ртәы, нас сара уи сеиҭазҵаауа сакәӡам, анбанқәа ртәы урҭ даҽа џьоукы иҭырҵаауеит, аха ҳарҭ иҳамоуп ауарҳалқәа. Ауарҳалқәа рҿгьы иааурԥшуазар, ирацәаны иаҳбоит абарҭ ариуа, ушәа адамыӷ ҳҳәоит иашаны, аха ҩыраны иҳамазаргьы ҟалон иашаны. Убри азоуп ара уанаҩнашыло амузеи аҿы иара адамыӷқәа хадҳарбо, аҭӡамц аҿы идырбаны иауп аҩыра еиԥш. Ҳарҭ иаҳцәыӡыз ҳәа акы ауп, аха иаҳцәыӡыз ауп, аха ҳара ҳажәлар рҿы иаанханы иауп ҳдамыӷақәа. Уи адамыӷ ҳҳәоит, аха уи аҩыра итәызаргьы ҟалон. Сгәы иаанагоит, мышкызны аӡәы иҭиҵаап ҳәа. Ҳандан Папаԥҳа дызҿу аҟазаратә хкқәа зегьы иреиԥшым, даҽа хырхарҭакгьы лнапы алакуп. 3D атехника ала асахьақәа ҟалҵоит. Лара илгәаԥхо афотосахьақәа ҭыхны, уи атехникала еиқәлыршәоит, иагьлықәҿиоит. 3D техник зырҳәо аԥшра унарҵоит, перспектив унарҵоит. Асахьа закәызаалак уанахәаԥшуа, 3D алухырц иуҭахызар, раԥхьаӡа перспектив иуԥхьаӡоит, уи аҳасаб ҟауҵо уалагоит. Нас какакла аҩноума иҟауҵо, хәыҷыкгьы математика аҭахуп, перспектив аԥшрала, какакла иԥҟаны, ақьаадқәа иԥҟаны, еиқәҵаны, еидырҷабланы, насгьы ишәаны. Урҭ раԥхьа иҭышәхуама иара урҭ ақьаадқәа, иара асахьами, иаҳҳәап, ишәҭхоит, ма ҩынхоит, ма даҽакы? Какакла изегьы ианарыԥшуа адынақәа, аҭӡқәа, амардуанқәа, ахаҳәқәа, убарҭ изегьы какакла иҟаҵаны иқәысҵоит, нас иара асахьа аҿы еивысҭоит. 3D ҳазҿу атехникала иҟашәҵазоуп, абри изҭасогьы шәа иҟашәҵама? Иҭоугьы са иаасҵеит, ас ҟәыҭак исымԥыхьашәан. Раԥхьаӡа абра ақьаад ҭаршәны, нас ари афото, ари аҩны абыржәгьы игылоуп Истамбул. Исгәаԥхоит, бзиа избоит азыҳәан, аҩнаҿгьы еснагь исымазаат сҳәан, ус салагеит. Абри еиқәгылоу ари излеиԥшым ауп, ари ишԥаҟашәҵои? Аригьы 3D формат ауп, ус ами? Фотокопиа ақьаадқәа рылоуп. 10-цырак фотокопиа ҭугоит, нас какакла еиқәҵо, еиқәҵо, арахь уааицыԥхьаӡа иагурхо, еиқәуҵо, нас ас форма анаҭоит иара. Дызҿу зегьы рнаҩс Ҳандан дӡахуеит. Ишаҳҳәаз еиԥш, ахҭарԥақәа, ахылԥарчқәа, ахәыҷқәа рзы акәымжәы, акаба лӡахуеит. Ацәашәҵатә маҭәа илӡахуа, аԥсуа цәа хамкәа, ԥсыуа џьоуҳарк анымкәа иҟазар лҭахӡам. Еиҳарак уи ауп дзышьҭоу. Сара исҭаху, исшәысҵо, сыԥшәма ишәиҵо ахәыҷқәа ртәы уажәраанӡа иҟасҵаз уи ауп, иахьазыҳәаны хоббиҵас шәазҵаауазар, са сзышьҭоу, сзыӡахуа аԥсуа стиль, иахьатәи аамҭа аҿар иныҟәыргарц сҭахуп. Уи азыҳәан стилизациа ҟаҵаны, иахьатәи аамҭа ианаало иҟаҵаны, ус иҭызгар сҭахуп. Сызҿу уи ауп еиҳа. Ҳазлацәажәоз рнаҩсгьы даҽа ҟазара хкыкгьы даҿуп Ҳандан. Аҩнымаҭәақәа, амаҭәахәқәа, амыругақәа асахьақәа рынҵаны илшәуеит, ажәытәтәи амаҭәарқәа еиҭалырҿыцуеит, аԥсы рхалҵоит. Сыҩны акы акәзар, сцаны адәқьанк ааны ауаа иҟарҵаз акы иааганы иныҟәызгар еиҵкыс, аԥсы змоу ажәытә амобилиақәа хәыҷык реставрациа ҟаҵаны, урҭ иқәсыргылар раҳа ибзиа избоит, урҭ раҳа иԥхоушәа исзааиуеит. Џьара саныҩналалак, урҭ раԥхьаӡа урҭ роуп избо. Ажәытәқәа роуп избо. Абри абас исшәындаз сҳәоит. Абри абас акы амазар раҳа ибзиахон, ҳхы иаҳрыхон ҳәа сазхәыцуеит, егьиуеит. Насгьы исзыго изгоит, исзыҟаҵо ҟасҵоит. Лаб, лан, луацәа, лҭахцәа зегьы Ҭырқәтәыла инхоит Ҳандан. Лгәы уахь илыхозаргьы, ара знык данааи инаркны, зынӡа ҳәа ацара лзымгәаӷьит. Лыԥшәма Намык Арсҭааи лареи нхоит Гәылрыԥшь араион аҿы. Са сыҳәан имариам сышьҭахь иаанхаз сан, саб, сашьцәа, исзаау сҩызцәа, урҭ рыгәхьаагароуп, мамзар ара ҳтәылоуп ҳәа ҳааит, хымԥада ҳаиаҳҭоит. Аԥсны акы амоуп, аҳауа азнык уанафеилак, ушьа иалалома, уцәа иалалома, сыздырам. Иаҳаиуам изыҳәангьы ус иауп, уа иуҭахоит, уаргьы ара уаҭахоит. Аԥсны сара иагуп ҳәа избо акы заҵәык ауп иаау, аԥсшәа. Аԥсшәа. Сара дәқьанк саныҩналалак, сыԥсы иаҭаху иҳәаны исзаахәаӡом иахьагьы. Проблемк иҳамоу акы заҵәык ауп, аԥсшәа ҳацәыԥхашьоит сара ишызбала. Измааноу сыздырам, иацәыԥхашьоит, сара ус избоит. Сыртәаны исзырҵаз аӡәымзар аӡәгьы дҟамлаӡеит, сани саби дара рыбжьара аԥсшәа рҳәон, убри алоуп ишысҵаз. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа ҳәсақәа напҟазарак напҟазарак злам дыҟаӡам: аԥара, ақәҵара, аӡахра уҳәа. Анапҟазара занааҭ хадан измоу Ҳандан Папаԥҳа лхықәкы хада лҟазара аҿар рылааӡара макьана илзалмыршац, лыгәгьы иҵхоит, аха ацхыраареи авагылареи лоур, уигьы налыгӡап.